Antomini, Eh, inki okare gokora mwane iga iga? bono inche mete abawatchman, inche nsinde egasi yabo nere. Antomini, Eh, inki nagotenenete watchman? bono omete watchman nengiya. Ngasi ki ogokora? Gose ebichuchu nenkorenda isiko abwo omete ebibaki biarenge mbiri motansuru. Omochie oyo one ntabegeti nonya ngeita, ntaraikera mbeke egeita ndie watchman. Ntomini ng'a ogotoma gocha aa? Bono gose nare ebichuchu biao nkoirwa bire na ebibaki biange bibere iga, nabo birabugwe nonye na egechango ekio bende gochia igoro. Bono nacha nkonya kobiseri biatamire. Ntomini nonya nonya ekebaki nkenyare koimokia egechanga keria Hey! keimokia gochia igoro. Gekobogoria kwanza bigosangera. Tari gwatoma oche koimokia ebichuchu bia omanyete ebichuchu biane mbuya mbora korwa igaa. Yaya, inche ebichuchu biao inche timeti ase bikari gochia inche na ebichuchu biao biranache korenda. Igoro tari inwe moirete egechuchu kiane korwa oo ntomini. Mm inche amang'ana igoro timeti. Igoro kai mwarenge na nonchiri. Igoro intwe twachete gochia roche mama tari gokora ebiasara biaito. Ngosambu more, tiga ntogotebi ng'a nyoko ngosambu bare igoro yaino. Gekogera more gotenena nabo abanto nabo ogocha banyore obasambe, moi moibire ebinto ekenyoro iga mpaka mwakorire. Ebinto birenga twaibete, inche egento omanyete egechuchu kiago kiaibire, nkeria kia moiso onde gioka. Bono kero kero ore gwachimani iga chibesa ere ngotagete ngoakane. Bono gose abana mbare bakoegwa emi bono ase inche nabo okong'a nonya hamsini. Yaani aye, amang'ana ango onsi nyare sana. Hamsini rituko rigima narende ebichuchu. Tinteti gokorora. Onye egasi yababorire, mogende motebi nyoko abarigerie mchengo mokore. Gasi teratobora. Mwana mwana anche yaya. Omanyete bono, buna chinkonya nchire nkwane maate aria beraisi ikomi ikomi. Nabo naigwe mogaturungia ogoteba ng'a chinkonya chiaye nkoigwa chikare, naende nchikari koiborana. Yaya, oyio mogaturungi abegete et- e- etaipu embe. Etaipu embe, chinkonya nkoibora chire, riria ritang'ani nkoibora chire, riria Nkoibora mwachiete chire, lakini bono mbori gokina riria bokoba mwarenge gatumani. sobo mama omino, nkoibora chiarenge ontomini, korwa mocha kwana riria chiacha koba Chiria gatumani. chikoba gatumani. Yaya yaya mbobe Chiria mbore. chianene chinene, chireng'aine iga, nochio chirore, chinene Eh, bobe. korwa chia korwa mwacha, chigatiga koibora. Eh. Bono inwe mwachigera chigatiga koibora. Bono gose chire etaipu embe gatumani, bono chieng'ete. Echio okong'onya ng'ai kwaruseti? Echio, ntwabwatete roche. Ontomini, nkwancha more motige oboibi. Ntoraibe twabwatete chingoni echio roche, togateba bono ngai tokoira tiga twende twone. Omong'ina oria ogocha ogocha mino omanyete inche ntagete koigwa riogi naende agocha abaruserie chianga, omanyete buna agokura? Bono mogaturungi nimoma nimonarete, aro tingokana. Aisuru lakini bono chingoni echio nabatebia nimbwate chinkoni. Nararia ayande are ekenyoro aa. Egento naigwa, omwana oyo bwa omwalimu moino. Nkoigwa buna nachaka koba enamba yaye, osieko nere okoba osieko ekero Eye ase. osoma. Oyo rio orusiwu public eria ere iga aria maate aria intundero, akairwa academy ogembu preparatory nere ndoche okare gosieka. Omanyete ntomanyete koratiga, tiga koraseka, omanyete omonto kera arure epublic. Neba naye kwange gotang'ana. Public ere cheap omanyete naende ebinto Yaya. bire aria ebiororo. Eh, bono abana be academy omba. Baria babwate obo Banyora amatemo next nere ogocha gotang'ana omwana bwa omwalimu omogima. Aye yaya. Yaani Erio aya namatemo agatano akoba number 43 ekerasi ime. Intwe buna omanyete naye buna mama omino mbari korara. Ase ki? Niye bakominyoka bwaki. Ase ki? Nogotebia. Gose naye amang'ana ayende ekenyoro inche bono inche nateba gaki onto omino. Inche mama nkorara bare. Nkobarenda ore, enaigwe ng'a ebakare abarogi. Ng'ori nacha abarogi, uuh ng'okwana igo hehe, omorogi okare moina nori mogaturungi nomorogi. Koroga are Oria bono ogoteba chinkonye natoka. chiakonya koiba. Chinkonye chiaye Lakini ntwanya koiba. mogaturungi tari morogi kango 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 obabwatire kango obabekeire endoani roche rimo ogocha koiba iga, ababekire Omosira. eh emenyansi babwate mogunsa, ache abanyore omokoiba chinkonye chiaye. Mama omino naigwe eh, mama omino ebakominyoka bwaki. Mama aminyogetigwe na tata abunete egesire. Yaya, tari na tata omino, aminyoke korwa moino aria aria gesina, botuko bagotuma omorango. Bagotuma Naende aye ng'a bosa. Bosa, bosa pi iga, inche omonto naroche. Ntomire gaki gaki nyoko takoa rirogo, onye nekeene. Tata omwabo kebaki oria okwete moino aria, nere naroche gaki. Tinda chire egesima giaito Lakini gose moino aria. gose nomaete amang'ana intwe ngochi tore twarakwana aye oboene naende orotaiyo gochia Eh, gose soka. aria Eh, nkorakwane lakini intwe mama tore omino ng'ora. mama omino ngosoka are. Yaya tanya gosoka. Tasokete gocha ase tata omino? Yaya. Eh, eh, yaani agasoka korwa seino agacha ase tata omino akanyiomwa. Eh, tiga ngotebi, ba aba mama abunete egesire, bakaminyoka na tata mpaka bwa Alexina bagatwoma omorango, mama akarora tata ochire omoikereire, naende mama agacha koirana iga. Bono aye okarora mwa Alexina Yaya, bakominyoka. ekero babwatwe batebete ng'a, ng'a iso agatebia mama omino ng'a aete korwa moino iga, na iso aetire abachakire gotwoma korwa, baumera Chaki naende ng'aki oborari ng'aki chaki akare gontebia ng'a okwarutoire omwana oye ebite, takari gokina. Yaya obwo nobokora. Gose nomogaka oria oyore omweng'e buna araiga ng'aki omwana arakine ase omwana ayio agwete ise. Yaya, atebete akoroche moino aria gokonya gokora oborogi roche botuko, aenge goeta na etochi. Yaani mama omino, omanyete mama omino anchete kobeka chianga buna echiane, oyio mama omino aroche. Yaya. Agasinywa gotebia buna mama omino akarotia agotebi ninche, obu obwatani iga orore na korwa mpaka aka inse aa iga aria mino, oyio mama omino lakini agasinywa gotebia direct, iga Nyasaye omone ekemanyererio. Mama omorogi. Aki. Mama nomorogi. Ee, lakini gose amang'ana aito nwagocherera iga iga. Engoko eye yao ngoigwa kera rituko egokwana, hapana aye nomorogi ng'aki. Tiga onyetebi ngekwana, omanyete ontomire tiga amang'ana aywo onya kong'ainwa omanyete kare nonchiri onchiri nasaregete, Natebete naende bu, gocha are goitwa. omogaka narwete takaigwa engoko eywo ekomotebia emo amokonye Yaya, emo. roche omong'ina basueti, antebeti ng'a mokorekana rogoro aria, Eh. akobabwatera omoriko tirimboka gochia Inki twakorerete basueti? Gose muna eme mogochi mwaria emesi yane mwaria mpaka eria yaye ero ere orobebe igoro. Yaya, Bono mokobua mesi buna yaye ntwanya gokuna. mokobua buna naende richara ntari kobaboria mokoria rioka rioka, mogachia koria mpaka eyere orobebe ekero mwakorire, kumbe na abande nko nkokorwa more. Omanyete akobwata gokingera etukia eywo okoreta buna omokengi, omanyete mama omino mbari gokoira nonya kinyosi. Binsari maatari, aye nere Monto omino omorogi omanyete omonene. ngoitwa more. Nanyora binsari gakogatera emesi eria ere orobebe gocha rogoro tari intwe, intwe neyao twariete, naende nkabereria oka twariete. Takari korara mino. Onchiri, kwanza karatiga, estory eye chiaito ng'aki gwa ngwakora nkong'akana ore ebichuchu biago nakorendeire gose tori kong'akana. Mbwate togokora kogamba nkoreta ande endagera tu. Gose otete ntaiyo onchiri abe ekebaki. Nanarete, omanyete ebichuchu biane binge 14 saa hii ebire 12, oirire bibere. Aye ebichuchu biago 15 biarenge, ekemo getaiyo. Ntomini korantigi kemai. Oche omanyete mpaka enamba ya ebichuchu biane, eh? Inche. Bono gose nabibara rero, buna nacha iga nabibara. Korante, korante ekemanyererio, ebichuchu biane mbirenga mono. Ebichuchu, ebichuchu nacha nkanyora ekebaki gekong'enta ekemo, noroche epost eria ere mwa Binsari moino. Ekebaki onchirie? Yaya ekebaki Bono yaya. ase amang'ana aito twateba nkogamba torande egento nkere nyomba aria nkoreta tori, omanyete Eh, tari lasima bono. nkwebesa, omanyete ntosikaine naye ontomire. Eeh egento kere aria nonye ke Lakini kere ngochira ekiya gotebia nabo amang'ana ake igo, okondetera. naye okwarandirie ekenyoro ekegima. Yaya. Egento narandeti nkeria omwana bw'omwalimu akare koba na mbosiekwa, omwalimu Ogate- omogima. Eh, naende okaenda ogateba ng'a ngoitwa kera rituko, naye okong'ita, Yaya, omanyete tori muya. tinkwaneti na ogoitwa kera rituko, eh, nakwanete okomoita kera rituko. Ntomini na omokoro ore, lakini korantebie, onchiri nere ekebaki? Aya, Eh. ekebaki Onchiri- motansuri bono na onchiri. Eh, agachaka ere egechuchu ekemo, omanyete bigatigara 15. Riria kumbe nare kobwata mbeke egesuma mbiake emekia ekeibisa. Eh, ekemo nakenyora kere epost eria inse gekwete. Eki mwang'enta, mwang'entire naende ekende, mwang'entire. Yaya. Ebichuchu ebi mokoria ebirere nkobabire oborwaire bw'okomera amarionya omobere. Intwe torieti gechuchu kerere, Komera engoko more yao amarionya. toibete, Yaya. riria tokaiba engoko tokaiba enkonye yao eria kwabe kwagoretie omong'ina oywo omogaturungire igoro abwo, enkonye eria naye nintwe twairete toka toka. Ntomini genderera gontebia mwakora nkorete ande endagera toria aye. Bono gose tokarosia tokaria. Mokaria engoko engima mogakora? Yaya, twatugete. Korantebie iso ba iso barosereti. Yaya, omanyete rituko erimo, tokaenda tokaiba nere, chingo chiria chiao chire roche maate. Koratiga korantebia amang'ana ya engoko. Ntomini tigo tigogochwachia obwate. Tokanyenya engoko Ning'o eria. obanyenyerete? Engoko eria gose mogaturungi ototomete togocha toibe korwa iga. Mogaturungi takobatoma, mori koigwana na mogaturungi naende gwakorire chinkonye chiaye korwa roche. Mogaturungi antomete, ngacha ngaiba engoko eria abwo ekeire eria, eria yago eria enene yane ore. Ngo ngorane morete egasi ayio? Ee morete aye. Nkoragosiba amanye gochia komoyia. Yaya tori okoransiba, Nkogosiba ogontiga nengori. ginkarasete iga yande omoyie. Gwachia gotama. Tingotama bono ngai ngotama gochia, rirorio onyore Ntomere mwa mokaiba engoko yane Binsari, mokari mwa mogakora Alexina gose pi. minto. Yaani mokoimokia mpaka obosio bwane korwa nyomba narara nchara. Obosie aye obosie naibete, eh. Nkagenda nkarutera omonto gete maate iga aria ota atabwati bosie ako okorugera aragere. Okamorutera osinye okagotuma ochie koruta chinye chinyeni chiaye chiome. Yaya, nachete komoka konde maate aria onsabete Ndomini obosie, mokakorwa omanyete narora tori mwao muya obwate sana, obosie tori obonge, muya aye, tori naende muya. nobwate chibando. Bono ngacha korusia ororo naye obwate obosie obonge naende obwate chibando. Yaani ontomini mokaiba engoko yane mokariga mogakora yaani nararerete iga, yaani ngochia kondo nagora ebichuchu mwana gochia mwancha koiba. Natebeti gutinkwana na bono narapokire. Arabwo mogochaka kong'aina ng'a mogaturungia Yaya, nara- Ontomini, ontomini, mogochia, minyoka gochia mino, omwana oyo nigo ore omobe. Minyoka gochia abwo tinteti gokorora igaa.